Hello guys, norokno Shillong Tripura Mala Kokborok to the Target ni channel bwkhaktwi. Tini 19 tarik 6 mas 2024 ni salo house line 5016 normal o pelek khaidi samani. Hito six house pelek khaidi samani norokno ang provide khaimani. Tini ni salo 19 tarik 6 mas 2024 ni salo. Tini wngkha Wednesday, Budbar. Six house nokno hito thwngwi samani ending thangkha. Ending line o rikha 5083 normal pelek khaidi samani. 83 8 nokno ending o, ending line o rimani 8 house wng thangkha. Abo kok rijak. Next o chwng kaisa nailainai bo bahai khe success khaimano. Norok chajak khe to like khaidi, subscribe khaidi. Norok ano support khai tongdi. Nong bagwi ang daily ni tongo, nongno ang success khaina bagwi. FR phai 86, ulta wngwi thangkha. Making khai thangna thangkhai to nangkhamo. Ba nangbai kha hinwi ang asa khaio nongno. SR o to 53 kogo, 19 tarik, 19, 6 mas 2024 ni salo nongno ang house line ending line nongno SR o to 53 to nangkha. 70% motamuti success wngkha. Tei next o nailainai khwnani dino. Aswkno nongno hambai, support khai tongdi.